Okay, Assalamualaikum and hi everyone. Kita masih di chapter 4 SM015 di subtopic 4.4 Systems of Linear Equations. So previously kita dah belajar solve systems of linear equations menggunakan method yang pertama iaitu inverse method di mana kita akan apply properties A times A inverse equals to I ataupun A inverse times A equals to I. Okey, untuk kita dapatkan nilai bagi unknown pada soalan kita X, Y dan Z. Okey, untuk video ni kita akan continue untuk solve systems of linear equation, but this time kita akan pakai method yang keempat iaitu Cramer's rule method. So, boleh buka page 23 pada nota kita untuk kita belajar macam mana untuk kita solve ataupun dapatkan nilai variables X, Y, Z menggunakan Cramer's rule. Okey, untuk Cramer's rule method, pertama sekali kita mesti pastikan sistem kita ditulis dalam bentuk AX equals to B. So, Madam harap semua orang masih ingat cara macam mana untuk kita tulis sistem kita dalam bentuk AX equals to B. Okey, so itu yang pertama sekali mesti tukar sistem dalam bentuk ini. Okey, steps untuk Cramer rule ada 3 sahaja di sini. Okey, yang pertama adalah kita akan cari determinant untuk A. Step yang kedua adalah kita akan cari determinant untuk AX, AY dan AZ. Okey, kamu tulis sikit note di bahagian sini. Bila kita cari determinant untuk AX, AY dan AZ ini, apa yang perlu kita buat adalah kita akan change dahulu column in matrix A with B. Okey, macam mana kita nak tukar tu? AX, kita akan tukar column 1. Kalau AY, kita akan change column 2. And kalau AZ, kita akan change column 3. And last one, baru kita akan find solution. So, cara untuk find solution adalah kita ada 3 variables, okay, which X is equals to determinant AX divided by determinant A. Variable yang kedua, which is Y, kita akan cari dengan cara determinant AY divided by determinant A. And variable yang terakhir Z, kita akan cari dengan cara determinant AZ divide with determinant A. Okay, now kita tengok example 22. Kita akan solve the following systems of linear equations menggunakan Cramer's rule. Okay, untuk soalan A, pertama sekali kita mesti tukar sistem kita ni menjadi bentuk AX equal B. Okay, so pastikan setiap variable ada pada setiap equation. So, kita ada X, Y, Z. Equation kedua also X, Y, Z. Tapi equation ketiga kita tak nampak X. Meaning to say kita kena tambah. Okay, so kita ada 0x plus 2y plus z equals to 8. Okay, so nanti bila kita bina matrix X, kita kena ada kosong untuk equation ketiga. Okay, so kita transform sistem ini ke dalam bentuk A, X equals to B, di mana matrix A kita adalah coefficient di hadapan setiap variable untuk setiap equation. Okay, so kita ada 0, 2 and 1. So kita akan transfer semua coefficient ini ke dalam matrix A. 2, 3, negative 5, 1, 1, negative 1, 0, 2, 1. Okay, so this is our matrix A. Untuk matrix X, kita akan tulis variables kita X, Y, Z dalam bentuk menegak begini. And then matrix B adalah nombor yang berada di bahagian right hand side of our system of linear equation. So kita ada 1, 2, 8. Okay, so this is our AX equals to B. Okay, apa yang perlu kita take note di sini, untuk step yang pertama kita akan find determinant of A. Okay, so kita take note A kita adalah yang ini. So kita perlu cari determinant untuk A. So kita proceed dulu. Yang pertama, kita akan find determinant A. Okey, untuk determinant A, Madam memilih untuk menggunakan third row disebabkan ada 0 di sini. So, untuk third row,
kita ada sign plus, minus, plus. And then madam akan masukkan entry di third row which is 0 to 1. And kemudian kita akan fill in minor bagi setiap entry ini. So untuk 0, kita ada 3, negative 5, 1, negative 1. Untuk entry 2, kita akan delete row 3 and column 2. So kita akan ada 2, 1, negative 5 and negative 1. And untuk entry 1 di sini kita akan delete row 3, column 3. So kita ada 2, 1, 3, 1. Okay, so yang ini kita akan terus kira. So kita dapat 0 minus 2, negative 2 plus 5 plus 1, and then kita ada 2 minus 3. So bila solve yang ini, kamu akan dapat determinant A sebagai negative 7. Okay, so kita dah siap dengan step pertama, which kita dah cari determinant A nilainya negative 7. Okay, next kita proceed kepada step yang kedua. Okay, step yang kedua, kita perlu cari determinant AX, determinant AY, dan determinant AZ. Okay, caranya adalah kita akan ubah, okay, change column in matrix A. So, column pada matrix A ini kita akan ubah mengikut determinant apa yang kita nak cari. Okay, so madam explain dekat sini. Madam gerakkan screen. Okay, now, this is our matrix A. Now, madam perlu cari determinant bagi AX. Okay, apa yang perlu madam buat adalah, madam akan cari determinant bagi, okay, untuk AX, kita akan change column 1 with B. So, kita akan tukar asalnya daripada matrix A. Pada column 1 di matrix A ini, kita akan replace dengan matrix B. Okay, so this is our B. Ganti B ini dengan column 1. Okay, so apa yang akan berlaku? Column 1 asalnya 210. Now, madam akan tukar dia jadi 128. Okay, so madam ulang lagi sekali. Kita refer pada matrix A. But this time, column 1 di sini akan diganti dengan matrix B, 128. Okay, so apa yang madam buat adalah column 1, madam change with B. And column 2 and 3, dia akan stay mengikut apa yang ada di matrix A. So, kita ada 3, 1, 2, negative 5, negative 1, and 1. So, kamu akan cari determinant untuk AX ini menggunakan matrix yang ini. So, cari sahaja determinant. So, kamu boleh pilih untuk guna mana-mana row atau mana-mana column. So, madam akan pilih first column untuk madam dapatkan determinant bagi AX ini. Okay, so first column, madam ada simbol ataupun sign plus, minus, plus. Kemudian entry adalah 1 to 8. Dan kita akan masukkan minor. So, bila masukkan minor, untuk entry 1, dia adalah 1, negative 1 to 1. Untuk entry 2, dia adalah 3, negative 5, 2, and 1. And untuk entry 8, kita ada 3, 1, negative 5, negative 1. Kemudian kamu akan kira setiap satu ni seperti biasa. So, kita akan ada 1, 1 plus 2, minus 2, 3 plus 10, and plus 8, negative 3 plus 5. Okay, and then kamu kira dia akan bagi hasil determinant of AX equals to negative 7. Okay, so siap. Kalau kita kembali kepada steps untuk Cramer's rule, kita siap cari determinant AX. Okay, now kita nak cari determinant untuk AY. So, kita proceed seterusnya untuk determinant AY. Determinant AY, now this time kita akan change column 2. Okay, column 2 with B.
change column 2 with B. So sekarang ni determinant, kita ubah column 2. Okay, refer semula matrix A. This is column 2. So column 2 ni akan diganti dengan matrix B. So kita ada column 2 which is asalnya 3, 1, 2. Now kita akan replace dia dengan 1, 2, 8. Yang lain column 1 and column 3 akan stay sebagai matrix A. So 2, 1, 0, negative 5, negative 1, 1. Okay, and then kamu akan proceed untuk kira determinant AY seperti biasa. Okay, so Madam pilih untuk guna first column. So sign adalah plus, minus, plus. Entry adalah 2, 1, 0. Kemudian kamu akan masukkan minor bagi setiap entry. So kita ada di sini 2, 8, negative 1, 1. Here is 1, 8, negative 5, 1. This one, 1, negative 5, 2, negative 1. Okay, and then kita akan kira 2 plus 8 minus 1, 1 plus 40 plus 0. And this one akan bagi kita nilai negative 21. Okay, so back to steps. Kita dah siap determinant AY, determinant AX, and last one kita nak cari determinant untuk AZ. Okay, so untuk determinant AZ, the last one, determinant AZ. So apa yang akan berlaku adalah kali ini kita akan change column 3 with B. Kalau kita tengok matrix A kita, column 3 pada matrix A this time kita akan ganti dengan matrix B. Column 1 and 2 akan stay. So untuk determinant AZ, kita akan ada, kita tukar column 3 dengan B. Okay, so column 3 akan ditukar menjadi 1, 2, 8. Apa yang ada pada column 1 and 2 akan stay. So column 1 and 2 stay sebagai 2, 1, 0, 3, 1, 2 untuk column 2. Okay, and then kamu kira determinant untuk AZ seperti biasa. Again, Madam akan pakai column yang pertama. So kita ada sign plus, minus, plus. Entry 2, 1, 0. Kemudian minor bagi setiap entry. Kita akan fill in 1, 2, 2, 8. 3, 2, 1, 8. 3, 1, 1, 2. And then count. Kita akan dapat 8 minus 4 minus 1, 24 minus 2 and plus 0. So yang ini akan bagi nilai negative 14. Okay, so kalau kamu perhatikan dekat sini, apa yang kita buat adalah daripada bentuk AX equals to B. Okay, kita take note kita punya matrix A. The first one cari determinant A dahulu. Okay, next kita cari determinant AX. Apa yang kita buat adalah we change the first column from matrix A dengan B. Okay, this one. Kemudian untuk determinant AY, step yang ini, kita akan change column 2 pula dengan B. And same goes untuk determinant AZ. This time kita akan ganti column 3 dengan B. Okay, boleh nampak perubahan column ni yang berwarna purple. Column 1, column 2 and column 3 untuk X, Y dan Z. Okay, so after kamu dah dapat semua ni, dan kerja kita dah jadi senang. So apa yang kita akan buat sekarang adalah kepada step yang ketiga, which is kita akan find solution. Okay, so solution ni kamu kena hafal sikit. Untuk cari the first variable X, kita akan buat determinant AX bahagi determinant A. Untuk variable kedua Y, determinant AY bahagi determinant A. Dan untuk variable ketiga, determinant AZ bahagi determinant A. So formula dia adalah kita akan bahagi semua ni dengan determinant A. Yang berubah adalah kalau cari X, gunalah determinant yang AX. Kalau cari Y, gunalah determinant untuk AY di bahagian atas. Dan kalau cari Z, guna determinant AZ di bahagian atas. So kita tengok
untuk first variable kita nak cari X. Okay, so kita akan buat determinant AX bahagi determinant A. So, determinant AX adalah negatif 7. Okay, so kita akan masuk negatif 7 divided by determinant A. Okay, this is our determinant A, which is negative 7. So, jawapan adalah 1. Untuk variable kedua Y, so kita akan tukar formula. Now, we use determinant AY divided by determinant A. So, determinant A yang bawah ni kita tahu nilainya adalah negative 7. So, determinant AY adalah negative 21. So, this one akan bagi hasil 3. And nilai untuk variable ketiga kita ada determinant AZ divided by determinant A. So, determinant A adalah negative 7. Dan determinant untuk AZ kita tadi kita dah kira, which kita ada negative 14. So, kita ada nilai untuk Z equals to 2. So, matrix X kita yang asalnya kita form di bahagian sini, X, Y, Z kita dia sebenarnya adalah boleh ditulis sebagai 1, 3 dan 2. Which kita ada X equals to 1, Y equals to 3 and Z equals to 2. Okay, so ini adalah final answer kita. Okay, so madam ulang kembali steps yang perlu kita buat untuk menyelesaikan sistem of linear equation menggunakan Cramer's rule. Yang pertama, form bentuk AX equal B. Kemudian cari determinant A. Cari determinant AX. Cari determinant AY. Cari determinant AZ. And then baru kamu cari X, Y dan Z menggunakan formula yang ini. Okey, ini lebih mudah, cuma kena ingat formula dan macam mana cara untuk cari AX, AY dan AZ. Okay, kamu boleh cuba buat soalan B, follow sahaja step yang sama macam soalan A yang madam dah tunjuk.